Dai gaw zip file re, dai hpe run da gaw ndai wa rai sai. Ndai VST plugin re ai, ndai hpe computer kaw hpe lang nga tsun dat na, ndai gaw ice, yes hpe dip na. Jahkring mi la. Next. Ndai gaw wa lata la na. Yang mat pat computer kaw lum ra os. မင်းကို မရှိဘူး။ မင်းကို မရှိဘူး။ အိမ်ကနေ မလာသေးဘူး။ Le damos en instalar y simplemente esperamos a que el Yang yang mu tam sai, la anhte yang e mara dat ai wa gaw, iZotope, dai 8 n re ai, dai ni rai sai, langai ngai, ndai kaw na langai ngai gara de. Dai ya, ya anhte mara dat ai plugin gaw shi bungli galaw taw sai. Dai ya bungli galaw sai hku re ai. Ya ndai VST plugin gaw mara yang ma grai loi ai, download link jaw da na. Ndai rai sai, ya pat gaw mara dat ai iZotope 5 FX.